Personilnya merupakan anggota dari Karang Taruna RW 02. Beri tepukan yang meriah untuk Cibi Cibi Wawa. Kita beri aplaus yang meriah. Cibi Cibi Wow Wow, Cibi Cibi Wow Wow. Sekarang bajunya pakai budaya, Bang. Pusatkan pandangan Anda, buka mata lebar-lebar, buka telinga, saksikan perform Cibi Cibi Wow Wow dalam acara peringatan Hari Sumpah Pemuda dan Hari Pahlawan Karang Taruna RW 02 Jatirasa Jati Asih. Ya, Cibi Cibi Wow Wow, 1, 2, 3. Perhatian, bagi para ibu-ibu hamil dilarang keras menyaksikan adegan ini karena dapat menyebabkan gangguan kehamilan dan janin. Selamat menyaksikan. Minggir banget ini kita. Abang mau matiin kita, masih disuruh ke kanan baik. Terus aja terus bang. Kalau kita belum pada jatuh mah, terus aja ayo ke kanan, terus. Astagfirullah. Lah iya itu loh, udah pada minggir banget. Sorry, gue kagak ngeh. Gatal banget gue ini. Jadi gue kamu ini. Kagak boleh kena dingin gue mah. Yaudah yuk. Ada apa sih bang? Suami ini nelfon call. Apa ini dia ya? Udah bang, angkat dulu. Penting kali. Halo? Nah, apa sih? Bang, ini bini abang marah-marah baik di rumah saya. Lah emang apa? Katanya dia mau nonton topeng. Biasanya abang pakai ya? Abang langsung ngomong aja dah sama orangnya. Laki pelok lu, lakinya punya pikiran lu. Lah, tauan emang BH gua satu-satunya. Biasa, lu mau marah-marah mulu. Lu kan bini gua. Atau kalau gua minjem BH lu, ilok gua minjem BH OTP. Telepon dari siapa sih, Bang? Kamu udah takut banget itu ngomongnya. Bini abang itu telepon. Abang takut sama bini? Lah, bilang gue takut sama bini. Pantrangan gue takut sama bini mah. Lu lagi ngomong sama siapa sih? Kalau gue lagi ngomong dengerin apa, Cak Lon? Ini si Keho ngajakin kongko baik. Dia mah marah mulu ah. Kata lu mah gue seneng banget kali ya punya laki lu. Iya, maaf bebek. Orang mah kerja di AC nyolong-nyolong apa kayak di rumah orang biar dapet duit. Ya udah tuh, ntar gue nyolong mobil Kijang yang dipakai di depan musola. Mang Asan, Mang Ondi, Kang Tahu, Mang Wadi. Bang, Dikul ngapa itu, Bang? Emang apa? Bukan kayak ini, Bang, dia. Astagfirullahaladzim. Minggir. Ibu yang urusin masalah beginian mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa lu? Lah, kebalik. Yang mana mah saya. Dia kan yang kesurupan. Iya. Ya udah tanya cepetan. Siapa ini? Aing kuda laut. Buset. Lah, kecil em. Udang kuda laut. Kemudian gua udang sama lu mah. Ngomong-ngomong, lu kemarin naik apa? Bareng Pak RW tadi. RW Bani? Bukan, RW Ranin. Ngomong-ngomong, maksud lu apa ini masuk ke badan temen gua? Saya bingung. Dari jauh saya liatin ada acara apa rame-rame. Mana banyak orang. Pas saya deketin, acara Karang Taruna RW 02. Mana panitia ceweknya cantik-cantik lagi. Kalau yang cowoknya? Saya lihat sih cuma anaknya RT Saan doang yang ganteng. Ya, dia udah almarhum. Udah, keluar aja lu ah. Bang. Kayaknya setannya pindah ke Kehong deh itu. Coba dah abang lihat. Ya elah, paling dia kuda yang tadi. Udah jangan ladenin. Macan ini mah bang, beda suaranya. Ya elah, kuda yang tadi, kuda kuntet itu. Kalau gua itu gua mah. Gua ngelain. Orang mau tanya dulu apa? Maaf. Saya kira kuda yang tadi. Yaudah tuh, tanya nih ya. Ayo. Kuda. Tuh, kata gua apa? Yang kuda-kuda juga. Soalnya malam gua makan-makan, kagak dapet. Udah naon yuk? Aing. Kuda Nil. Lo gede amat lo. Lo kuda Nil 3 kali lipat kuda biasa. Kalau kayak tadi kali kuda laut gampang, ngakalin mah. Ini mah gue nyerah dah, nggak sanggup gue ini mah. Udah, sekarang lo maunya apa? Kopi. Ki, pesenin kopi Ki di Uang Madin. Ini bang kopinya. Iya bang, tadi kata Wamadin utang abang jadi 250 bang. Nah, banyak amat sih. Perasaan gue baru 4 kali ngopi di warung Uwa. Iya bang, kata Uwa sama utang yang bulan kemarin. Lah, inget bae nenek-nenek sama dulu. Kekuatan utama bulan mana masih inget bae. Ya udah, bilangin Mama Madin. Ntar kelar manggung, gue langsung bayar. Nih, pesenan lu. Buset, kopi hitam ini ya? Good day ada, good day. Iya. Gue tahu di rumah Madin. Kagak ada, adil buat lo. Udah, nggak apa-apa. Ini kok enak sih. Buset sih. Kita ngeselin ini lama-lama ini. Buru-buru ini harus gue keluarin ini. Kagak mau keluar gue mah. Kalau belum Pak RW sama Pak RT nyawer mah. Sampai pagi juga bawa keluar gue mah. Nah, gue pulang mau naik apa? Angkot. Nah, emang rumah lu di mana? Situ tuh deket, mau jalan gue. Wah, kagak bener nih setan begini nih. Lu langsung aja gue keluarin lu. Ya udah gue keluar. Gak usah dibantuin gue mah. Bisa gue keluar dewek.